Ini Bang, ini kan bulan Juni nih. Bulan Juni itu kan ada momen yang sangat ini ya buat warga DKI khususnya, yaitu ulang tahun Kota Jakarta katanya. Nah, Abang kan praktisi seni budaya Betawi nih. Nah, gua mau tahu dah itu gimana sejarah hari ulang tahun Jakarta. Sejarahnya kayak apa itu? Itu anu sejarahnya gitu ya, ceritanya gitu, waktu bisa jadi dia apa ulang tahun Kota Jakarta ya, kira-kira latar belakangnya apa gitu ya. Ya, sebetulnya yang tercatat dalam buku sejarah nih dari dulu, dari SD sampai ini, itu yang namanya ulang tahun Jakarta kan tanggal 22 Juni tahun 1527. Jadi tanggal 22 Juni tahun sekian, terus 1527 itu terjadilah apa namanya, pasukan Fatahillah itu menaklukkan yang namanya Sunda Kelapa. Oh, Fatahillah yang dari Cirebon. Dari Cirebon. Itu menaklukkan Sunda Kelapa. Nah, dari situlah maka dinisbatkan bahwa tanggal 22 Juni itu berdirinya Kota Jakarta. Dari situ tuh awal sejarahnya. Nah, tapi kan yang gua pernah tahu Fatahillah menaklukkan apa tadi, Sunda Kelapa. Sunda Kelapa. Itu kan berubah nama jadi Jayakarta, Bang. Belum Jakarta. Ya, mungkin itu proses penamaannya dari Jayakarta itu kan terus kemudian baru menjadi Jakarta gitu. Nah. Cikal bakalnya dari situ ya. Iya. Ya begitu. Cuman kalau maksud gua mah bukan gua nggak mau tahu urusan yang apa yang ribet kayak gitu kan. Kalau gua makan yang namanya orang Betawi udah tua kayak gini yang ribet-ribet udah kagak tapi demen. Jadi gua mau begini, yang namanya ulang tahun Kota Jakarta ya, kita ini ya, gua dari lahir, dari precet, dari bapak gua, engkong gua, apa buyut gua itu kan emang ada lahir di Jakarta. Gua pengen yang namanya ulang tahun Kota Jakarta itu adalah rasa enaknya ya begitu. Umpamanya diadain hiburan umpamanya ya, yang berkaitan sama hubungan ke gua nih ya, hiburan ada panggung ya, panggung ya, karena gua sering mainnya belantek sama lenong ya, di situ panggil ke lenong, gua bayar. Nah, kan gua ntar dapet duit. Ini mah ulang tahun Kota Jakarta, maksud gua sama yang gua bayangin sama yang gua pengenin jauh banget. Iya. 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 Kan udah sering banget itu kita lihat giliran ulang tahun Jakarta. Nah, kadang-kadang yang ngisi barongsai. Lah kan dia udah tahu itu. Kadang-kadang campur sari. Lah bukannya kita namanya nggak demen, kagak, kita mah demen, kita demen. Demen aja gua Nah, aja itu nggak. Itu kan berarti kagak pas. Ya kagak pas Lah, emang. Kalau emang bener-bener ke ulang tahun Kota Jakarta ya, kesenian-kesenian yang di Jakarta ya, lenong, topeng belantek, tanjidor, gambang kromong. Jaminan gitu ya, Iya. munculnya ya. Kan begitu kan enak kita. Jadi namanya ada juga dah pemasukan kita sebagai praktisi seni. Ya minimal dihargai lah. Nah, ada begitu. apresiasi dari mereka gitu ya. Masya Allah nih kalau ingat ya. Ada. Itu yang namanya kabuki, teater rakyat tradisi Jepang. Itu dia kalau mentas itu pada saat ulang tahun kemerdekaan Jepang. Ya, setahun sekali. Masya Allah, bayarannya lebih gede daripada gaji menteri. Masya Allah. Itu gue baca di buku. Iya. Ya. Lah kan kalau begitu enak, kita punya nilai, punya harga. Nah kalau begini, Paman, lu lagi utek itu aja, lu kedenger apa gua ngomong? Kira-kira nih ulang tahun Jakarta mau ulang tahun bagaimana? Rayain aja udah. Ya ini gimana? Ya tampilkan budaya-budaya Betawi, lagi repot amat. Tuh, sama Bang tuh. Sama, cuman begini tampil-tampil aja ntar kalau gua disuruh. Kalau yang nyuruh kagak, gua tampil aja bisa, ntar siapa yang bayar? Wow. Mau orang persiapan nggak pakai ongkos apa? Gila. Karena ke gubernur, ke bintang, lah gubernur kita kontak. Hubungin gubernur ya? Lah iya, lagi yang puasa di Jakarta, lagi yang kita iniin. Kalau nyari antek-anteknya mah ya gak bakal dapet lu duit. Oh, berarti gubernur udah antek-anteknya udah ya? Lu bikin proposal sono gubernur. Gimana nih masalah kebudayaan Betawi? Mau ditampilin apa kagak gitu. Soalnya orang Betawi banyak budayaannya yang harus tampil biar dunia tahu. Yo, Gitu, mungkin. bener itu. Iya. Tapi kan ada juga nih, Bang, kayak tadi saya omongan saya tadi tuh bahwa Jakarta itu yang tampil bukan kebudayaan Betawi. Dijawab begini, Bang. Nah kan di Betawi kan katanya emang orang apa aja ada. Kayak gitu, Bang. Iya benar itu mah aku juga kagak bisa nyalahin kalau yang begini begitu mah. Ya. Iya. Ini maksudnya begini kan, yang kita cari apa-apa itu yang lebih tepat, yang lebih bagus, ya kayak kira-kira gitu. Nah kalau udah jenuhan kelihatan ulang tahun kota Jakarta, nah kesenian yang ada di Jakarta apa tuh? Terutama kan yang udah populer, lenong, topeng blantek, yang gambang kromong, itu tuh, iya itu. Nah, Marawis, gitu kan. Kan kalau itu yang diangkat gua kesawaban orang gua pemain lenong, kan begitu. Ya belum tentu ya, Bang. Misalkan ulang tahun di Solo misalnya atau yang di Jawa gitu ya. Ya belum tentu kan orang kita lenong main di sono. Ujuk-ujuk, lah orang tahun kota Jakarta aja lenong kagak main, bagaimana kalau orang tahun Solo? Iya, ya dia mau main di mana? Nah jadi tuh kan di rumah sendiri kita kagak main ya, apalagi di rumah orang lain Kan ya. inilah yang rasa kebangsaan kita tuh rada-rada luntur itu. Nah kalau kita di rumah sendiri, di kota sendiri, di tempat kelahiran sendiri kurang dihargain. Jadi siapa yang mau menghargain kita? Iya, kita sendiri yang menghargai. Nah lu, Begitu ya. Ya ngomong Jakarta ulang tahun ke berapa ya? Gua nggak tahu. Gua kalau Nah, kan tadi kan 22 Juni 1527. 1527. Hitung Ji, sekarang udah 2021. Nah, iya lu kurangin aja tuh gitu ya. Jadi 2021 diambil 1527. Hitung dong, hitung. Gua puyeng hitungan. Udah kebanyakan sih. Udah kebanyakan, udah puyeng. Jadi sejarah Betawi mah bagaimana juga bingung ceritain mah ada sejarah Betawi. Tadi lu bilang ada budaya, berarti ada sejarahnya Ji. Budayanya ada, aja ada. Itu yang jadi masalah kan tahunnya tahun berapa. Kalau masalah itu kan waktu zaman berapa itu kan masa pembantaian. Betawi itu kan udah ada berikasnya di situ. Sekarang yang lagi dibicarakan sekarang ini tahun sekian lahirnya Betawi. Ya, Betawi sebelum itu udah ada, di zaman-zaman dulu udah ada. Cuman sejarahnya kita nggak tahu persis karena banyak penyelewengan-penyelewengan oleh pemerintah Hindia Belanda agar orang-orang Betawi itu benar-benar kagak ada sejarahnya gitu. Dianggap nggak ada dah gitu. Dianggap nggak ada lah kira-kira gitu. Padahal ada. Padahal mah ya kagak ada juga sih. Gimana sih? Ya Betawi mah budayanya apa sih, asli Betawi kan nggak ada. Cuman komunitas dia mah, komunitas berbagai ras kumpul jadi satu di situ. Tapi namanya Betawi. Namanya Betawi. Berarti ada. Dinamain Betawi, dinamain Ada Betawi. Aslinya sebenarnya nggak ada. Kalau namanya asli Betawi nggak ada dua kubu. Soalnya ada Betawi versi yang Cina, ada Betawi Arab. Namanya Betawi kan artinya satu, bukannya nggak ada dua kubu begitu. Ya berarti kan sejarah Betawi itu ada dengan adanya Hanya dia ada, konflik-konflik itu mah tadi. hanya dia ada-adakan ya. Enggak, bener itu, bener. Jadi gue baru bener inget. Jadi memang kultur Betawi itu kan dia ada dari etnis berbagai suku itu ya. Iya. Jadi kalau ada nih ya seringan ini orang-orang yang ada atasan dikit kan kalau ngomong susah orang Betawi diajak bersatu, susah diajak maju. Lah bagaimana dia mau bersatu? Emang asalnya dia juga dari berbagai-bagai Etnis. Iya. etnis. Jadi kalau kumpul mungkin, kalau musyawarah mungkin bisa ya. Tapi kalau yang bersatu emang dasarnya kagak bersatu, Ji. Ya, iya. Iya, bagaimana sih? Ya, bahasanya aja Betawi Klenteng no Cina, Betawinya beda. Kalau nanya Iya. Betawi satu Betawi, satu bahasanya. Ada yang ngomongnya e, ada yang Iya, ngomongnya e, e, lah ini kan kalau di Tanah Abang, Betawi Tanah Abang ngomongnya kan lain. Campur Arab. Iya, berarab. Di sana di Tangerang, Betawinya lain Cina. Banyak kan emang Betawi bahasanya bahasa Cina yang banyak, paling banyak. Kita campurnya Sunda sama Jawa. Nah, iya. Nah, gua Jadi kita bingung. Kalau gua tanya katanya dulu uyut gua Cina. Lah iya mah komunitasnya dulu paling banyak mah Cina di sana tuh di daerah Banten, apa Tangerang, Benteng, ya. Benteng ya. Banyak kan Betawi itu bahasanya banyak kan dari lo ngomongnya lu ceplak asal ceplak doang aja ngomongnya. Disingkat-singkat aja, orang Cina kan begitu ngomong. Tapi masalahnya kita kan ngomongin ulang tahun Jakarta, bukan Betawi. Iya. Iya, Jakartanya sekarang. Yang kebetulan penduduk aslinya itu dulunya orang Betawi. Ya berarti boleh Bang Nasir. Barongsai sama campur sari. Ya iya, Dia nama kan Jakarta. orang Jakarta bukan orang Betawi Betawi. Jakarta ya. Iya. Iya, jangan salahin juga. Jangan salahin juga. Bersih. Itu yang gue jadi bingung. Akhirnya gue jadi